Sawari dengngara. Awas, labu. Matè, marè. Ngabi berapa, Don? Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Bâgân. Sawari dengngara. Awas, labu. Matè, marè. Ngabi berapa, Don? Ipin, Ipin. Bu. Ta' lè.